Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq Gawqjawq gawqdur paw jawr-awr, mrjaq khawf dawr-awr daefdzaq luf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir, ardov aqcu, aqyawr aqmuiq, aqyuif deuq, bawqgawq mawqcawq ghoercawq, cuiv yaer deuq yawqghaq navluf-anr, Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer nae hawr-eu, Miqyaer-euq nuisar bi of-eu, nuisar bi ya-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer nae uqduq tanq ma. Nymq-mr nawmaf naeq-aer partanq dzoerlar-awr, Miqyaer dawqkawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq par caf gaq par aer gaq ma de. Nawmaf yawqnan navluf yagaq luf-eu dawqkawq heu-aq, tsawrhaqzaq noeqdov-awr mrdov shardov nya-eu dawqkawq maqngeur-a. Miqyaer nae tsawrhaqzaq aqyawf-anr bipov-awr, aqyawf-euq daefjeq daefkawv hawr-eu, aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu garkawv tsawrhaqzaq deuq bisiq nya larni, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu Miqyaer-euq dawqkawq mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr Jarlif laer kur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq mar mar ni ghae-eu dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawf tsawrhaqzaq-anr kharaer naeq mawf-eu jeq, kharbi siq mawf-eu jeq dawqtawvluf byacaevni maeqnaeq taq-euq mae. Teubaqda nae heugar narhaq-awr Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv-anr dzawgeuf luf-eu deuq, Miqyaer-euq garkawv mar mar ni siqnya lar ghovshaw nya lar taef-a. Teubaqda nae maqtaeq ni aryamq ymq-awq de. Nymq-mr dawqtsov sanqbof lafkhoer-euq narhaq sher. Dawqtsov yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, mq heu siq-eu uqmov khar pyeuf khar jav-eu jeq dawqtawvluf, yawqyamq yawqlaw bawluf mae. Daefle yamq baw-eu lof-aer shir-eu aryamq khawf baw mae. Toeqka-eu yamq baw-eu lof-aer ghawrdov aryamq khawf baw mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu kawrjaeq-eu garma gardawr kanr laer-aq maqjav-a. Shiqshaq jir paw tsawrkhav khavlarni aryamq yayamq gar dur mae. Nawq-euq lafkhoer mrdanq bae-euq ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan ngae nan keuvni gar khoer mrjir taef-a. Khoer-aq, aqjeq aermawf-eu nga laer aernar, yamr jir-eu gar khoer-aq, Kali lof-aer durlar gar aermawf-eu mae. Muiq-eu gar heu khmq-anr nawmaf-euq lafkhoer ardanq bae-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, gar heu khmq mrjir-eu arnan pyeuf-eu Yeqsur Kali yaqkale-eu arnan-anr keuvni mrdav ghae lef taef-a laer ngar janduq taq-euq ma laer Pawrluv nae aertaq-euq mae. Gar khoer Kalizaq-euq daefzir lafkhoer mrdanq baelar-awr, tiqjawr sar-ir tiqjawr Kali lof-aer durlar luf-eu mae. Aqdui dawqtawvluf jan-eu jeq lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya-eu jeq lafkhoer maqaer, nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar taef-a. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui tsawrkhav khavlar-awr, Kali byan-eu lof-aer aqdui khawf byanlar taef-a. Khoerngae jawr, aqdui-aq, jan-eu jeq lafkhoer yaq lof-aer maqpar pyeuf-aer, aqcawq-anr tsawrganr ganr-awr, garma sheuqbanq naeq-eu tsawrhaq deuq-euq maershuir jaqlaer bawlar ngae, aqdui-anr maqbaw pov maqbaw lav nya-a. Ghoer-eu gaq-eu nuima anr-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr, aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi manrlar taef-a. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, nawmaf nuima yawshuif-anr dmpar ghaq-euq mae. Heu-aq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof bisiq nya lar-eu gharduq, aqyawf-euq arghaer-anr durlarni, aqmyanluf yawshuif bi parlar luf-eu tsawrhaq yawshuif pyeuf-eu mae. Aqdui dawqtawvluf myavpyawq-anr saqpar maqdaeq kaq taq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqdui-anr tanqle luf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr jawrgar nae oe-euq yawshaef khanqsaer khoer, aqdui-anr tiqjawr sar-iq tiqjawr yawshaef khanqsaer bihuiq dzaeqlar-awr, aqyawf-anr durler ni aqdui-anr bi parlar luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu garma gardawr kawrjaeq-eu kanr laer-aq maqjav-a. Aqjeq mirnae, saflar paw yawkawr kawr-aer taeqtaeq-aer tsawrkhav khavlar nyani taeq-awr kawr-eu maqjav ta. Aqjeq mirnae aryamq ghawqmyanrni ya ymq-awr ga-ir ta. Heulof-aer mae. Miqyaer yawqjeq navluf yawkawr kawr-aer sav-eu laer tiqpov taef-aer janrnya khawf maqjanr-a. Aqjeq mirnae nga, aqdui Kali lof-aer tiqjawr arcuiv arcuiv-aer muiqlar parlar huiqlar manrlar gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 7 yawnyir 22 lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf le ghae lef-eu naeq-aer khoergar jawr-eu deuq-anr tiqjawr arcuiv arcuiv-aer Sanqpaq Miqyaer taedov naeqlaf taef-a. Tov-aer maqngeur nar, nawmaf tiqpov taef-aer aqyawfmaf dawqtawvluf-anr maq lavluf maq lavsher jirnaeq nya-a. Khoerlof-aer lavluf lavsher jirnaeq nya-eu khawf, bawrtsanq jeqzaq myaq duidui lar-awr, nawmaf-anr lavbanq lar taef-a laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dawqmaeq dawqtsov tsovnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq yawmyaq mirnae, tiqjeq 40 pov 50 pov aerghaqni yajawr-awr nya-ir-euq khawf, nya-eu jeq ngaer-eu yawawq yawkawr mirnae maeqnan nan-ir maeqnan ga-ir-eu mae. Aqdui ya byaerdzae-eu ghawqmya jeq jav mae. Tsawrhaq yawoer ghaq laejae yaf-awr yawshuif ghaq yadm dav-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 22 khawr-eu 25 lafkhoer aer-eu, Nawq-anr garma bidaef banq-eu jeq-anr mrmawf-eu nuikhanr javni, nawq-anr maershuir shuir-eu yawdaef daef-eu yawoer khoerkhmq-anr laejae-awq. Guiqlanq saflar paw nawmaf-euq nuima yawshuif bi parlar-awq. Marmar ni ghae-eu yawtsaq yawdawr khawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq. Jaqmyawf taqpar myawf, Kalizaq cawqcawq yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq tmr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui dawqtawvluf Kali-euq ghawrmawr lafkhoer tiqgar taf-eu ma. Nawmaf nuima paerlar ngae, iqbax mr gar maqbi keuvler-eu uqtaf, nawmaf gaq-anr ngae keuvni nuima paer-eu taqbi pyeuf-eu, uqcif buq-ir-awr nawghanr keuvle-eu dawqpae paelar-euq mae. Yawyanr-anr taf-eu gardeuq aqdui maqmr ni naqler-awr, yawbya lafkhoer deuvcae cae-eu keuka deuq-anr dm kar-eu. Nawghanr yawbya-anr daef-eu tsawrhaq deuq lof-aer yawmuiq muiq-aer daef ghae kar-eu. Jaqyaef dawryaef jaqbov dawrbov-eu jeq, aqcawq-euq miqzaq yoyaf-anr banq-eu jeq, khaqmiq sheu-eu jeq, iqdaeq iqcae khawr-eu myavnav-eu jeq heudeuq-anr byaerdzae yaf-awr, daef dav jawr dav ghae kar-eu. Aqdui-euq guirdeuv-eu keuka pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr dm-awr, shiqshaq jir-euq nuilov maqpar povni, shiqshaq jir nuikhanr jav-eu jeq-anr byaerdzae yaf jir kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, maqtaeq ni aryamq ymq-awr gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqha kharngeur-eu khar pyeuf-eu lof-aer ghae gar maqkhav geuf coer mirnae, yawqha aqgeu tiv-anr jawr-eu laer aq jov-aer pyeufluf te laer maqkhav geuf nar-aq, maqbae nya-a. Kali lof-aer durlarni maqbae nya-a. Muiqlar parlar-eu laer aer-eu jeq-aq, maqawq-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghawqmya ghaq heulof-aer sharnoeq luf mae. Ngar-aq, ngar daefle ngae nae heulof-aer ghae-eu, heulof-aer pyeufluf-eu ma laer aer aer-aer maqpar mawf-a. Kalizaq geuflar-euq Aqkaqyaq ghawqmya ghaq tsawrkhav khavlar-euq gar hawr-eu geuf-eu, tsawrmawq mawqle-euq gar hawr-eu geuf-eu deuq daefjeq daefkawv yawkhav-aer maqpar mawf-a. Ngaq ha heulof-aer daeflaf-awr, heulof-aer mrka sarka lef-eu beutawr laer taef-aer aer aer-aer, Kalizaq geuf-eu khawf, geuf-eu taef-aer myaq-eu mae. Teumirnae yawqha aqgeu tiv-anr jawr-eu nya, daefluf-eu nya laer maqnoeq ni, daefdzeur jawrdzeur mrdzeur sardzeur laf-eu deuq-anr taef-aer noeqkhof luf-eu mirnae, taeq-awr maqgeuf nya-eu mae. Sheuqjeuq yawmuiq yawawq-aer maqya lar-eu mirnae, yawmuiq jeq dovlar-eu laer aer-eu-aq, maqawq-a. Teumirnae, taeq-awr nae maqgeuf nya-a. Aqdui ya byaerdzae-eu ghawqmya jeq jav mae. Daefjeq daefkawv yawoer, mrjeq sarkawv yawoer, nuinoeq nuidur yawoer, ngar heulof-aer mrlaf daeflaf le laer aer-eu jeq yawoer, yawqjeq navluf-anr ngaejir byaerdzae-awr, Kali nae mr-euq shar-euq, noeq-eu dur-euq, pi-eu baf-eu heudeuq yadm dav-eu mae. Teumirnae muiqlar parlar-eu laer aer-eu-aq, maqawq-a. Taeq-awr maqlar, taeq-awr maqtaeq kawr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqtaeq ni aryamq ymq-awq. Shaevdzeuf yawmuiq yawawq-aer maqya lar-eu mirnae, yawmuiq jeq dovlarni laejae-eu yawawq maqngeur-a. Aerkhawf, ya laejae mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr gar mr-eu lafkhoer huiqlar manrlar luf gar tsawrhaq dawqtawvluf yamawrni, khoerdeuq dawqtawvluf-anr nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mrjawr sharjawr-awq. Yawqha ghawrmawr garkawv maqaer, yawqha maeq-eu tsov-eu jeq garkawv maqaer, yawmuiq-aer yanr-awq. Gar heudeuq-anr maqbyaer ni mr davlef-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, nawq-euq ghawrmawr-anr nawq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, kakhof naeq-eu jeq pyeuf mae laer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr khawngae, nuima taeqcar anr-awr taeq ngae-aq, maqgeuf nya-a. Miqyaer nawq-euq daefzir lafkhoer gar mrluf mae laer taqngaer. Yawqjeq navluf yawqha-euq aryamq arlawr arkhof arlav keuvle gar yadawq mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, mq heu shiq-eu uqmov, khar pyeuf khar jav-eu jeq dawqtawvluf, yawqha-euq yamq yawqha lawbaw-eu mae. Tsawrhaq maqaer, jeqzaq maqaer, khoyaq ngayaq maqaer, sanqlanq ghawqdar maqaer, arbawr maqaer, gawqjawq logur maqaer, yawqjeq navluf yawqha-euq yamq yawqha-euq law baw-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe nawq nae yagaq-eu deuq maqngaer ni, yawmuiq-aer noeqtaq juirtaq-awq. Nawq-euq gharduq maqaer, aqcawq-euq gharduq maqaer, gardanr coeqni noeqtaq-awq. Jaceuq-eu sanqbof 102 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, maqdaef le dan-euq deuq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq nyani, aqyawf nae mrtaq shartaq-euq gardeuq-anr aqkar karyir gharduq bofanr taq-awq. Yawgor-anr jav-eu muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr jawr-awr, Sanqpaq Miqyaer hawka lef luf mae laer aertaq-euq mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, nawq-anr maeqnaeq-eu lof-aer zifdan ni jan iftaq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr maqbyaer dzaeni tuvtaeq taq-awq. Nawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq deuq aqsurghaq-a laer nawr siqnya mae. Nawr nyir ngae nae muiq-eu shawr-eu Jarlif-anr siqnya-eu gar taqngaer. Jarlif khoer-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer kakhof-eu jeq yani sheuqghae-eu yaqsiq tsawrganr nawq-anr bifnaeq laf-eu mae. Jarlif dawqkawq dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-euq lafkhoer bofdov taq-eu jeq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu tsov-eu gharduq khawr-eu, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq maqtsaq-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq gardanr coeqdui dui-eu mae. Khoer baqdanae, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq, byandui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr jawrbymr taq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq heu-anr khawngae, nuima taeqcar anr-awr taeqnaeq-aq, maqgeuf nya-a. Maqtaeq ni aryamq ymq-awr, aqdui Kali lof-aer durlarni tiqjawr arcuiv arcuiv-aer huiqlar manrlar muiqlar parlar gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq byanlarni aqdui aryamq ya ymq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq aerngae, yaq tiq ghaq daefle nar, yawqha taef-aer yawghawq ghawq laer jawrnya lar gar keuvni, armyav khof ga ta. Armyav khof aqma aqda ya hawpir naeq ta. Heugar dur mae. Miqyaer aqdui-anr dawqluf-eu hawluf-eu tiqjawr arcuiv arcuiv-aer muiqlar parlar huiqlar manrlar-awr jiflar gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Nawmaf tiqjeq-iq aerkhar maqya ni, byan-eu lof-eu tsawrhaq pyeuflar nyani aqmyanluf maqcaevler ni, daq dzeur or dzeur nya-eu yawduq bibaw-awq. Miqyaer-anr yawqhar yawqha-anr or coer-awr dawqcoer-awq. Tiqjeq-iq maqya teq-ir ni, yawqjeq navluf kufni nuima nuighaq baq-ir-eu taqkawr. Aqjeq keuvle khawf, laqkhaq caer nya-awr, Miqyaer-anr jaceuq nya-awq. Haqbaqkuv yawhuiq 2 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Haqbaqkuv aer-eu, Ngaq nae aer-euq dawq khoerdeuq-anr Sanqpaq Miqyaer aerkhof le gar, ngar nymr gor uqdu lofler-awr dawqtmr mr-eu shaqshawr ler ma laer Haqbaqkuv aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Haqbaqkuv-anr aerkhof le-eu, Ngaq nae nawq-anr panmaeq-eu jeq yawawr laf-aer guidov nyani tsaqbyav khoertav toeqbof taq-awq. Ngar panmaeq-eu jeq keuvle-eu aryamq maqtsaq lar-euq mirnae, bofdov-awr tiqkhaeq dawqtawq siq. Ngar panmaeq-eu jeq keuvle-eu aryamq dawqpae paelar-euq mae. Yawkawr-aer maqkeuvle gar dur khawf, tiqkhaeq dawq-awr hawtsov taq-awq. Ghawqmyanrni maqpar nyi naq ni keuvle luf-eu yawduq baw mae. Garkawv khoer-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-anr sarjax maqpuiq-eu yawtsaq yawdawr deuq yadaef-awr, khaqyeu deuq maqdzeur-ir nya-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuighaq baq-ir-eu taqkawr. Aqjeq keuvle khawf, laqkhaq caer nya-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqdui gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-awr, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq huiqdzaeq mae. Nawr nawq-anr keuvle-eu jeq baqdanae, Miqyaer-anr maqjaceuq mawfni, Miqyaer-anr parmuir parpuiq-eu khawf, nawr maqdzeur-ir nya-a. Teubaqda nae or coer-awr dawqcoer-eu jeq loq mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq jeq-aq, maqtaeq ni aryamq ymq-awq laer mae de. Heugar narhaq-eu nyiq jeq jav mae. Aqjeq mirnae taeq-awr nae maqgeuf nya ta. Aqjeq mirnae aryamq teumyan myan-aer ga-ir ta. Aqdui ya dzawgeuf-eu yawmyaq mirnae mae. Dzawgeuf-eu jeq yawawq maqngeur-a. Dzawgeuf-awr dzawnya ma laer noeq khawf, yawshuif dzawlanq nar, yawoer deuq parngaer-eu mirnae mae. Teumirnae aryamq ga-ir-awr myan-eu mae. Teu uqtaf, aqdui ya byaerdzae-eu jeq ghawqmyani jav mae. Aqjeq-aq, ngar heulof-aer daeflaf mrlaf-eu beutawr tae laer aer-eu jeq-anr nuikhanr maqya jav-a. Kalizaq geuf-eu khawf, nuinoeq yawoer mr-eu shar-eu yawoer maqbyaer mawf-eu mirnae, muiqlar jaqlar huiqlar manrlar-eu heu baqdanae maqkawr-a, maqawq-a. Awrlawr lawr-aer yadawq mae laer, Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr tiqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mrdan ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq ya